Khulumkha takhuk bukhuk song jotono no dibor kaham phainani nangkha tini live video bo onek din pore. Onek kwdwkma salni pore video, live video phaiyabo balokha. Tini chwng salainai koyekta topics no kaham kaham no twi je nangnai kok, je information rwnani nangnai kok, abono chwng salainai. Puila sao no ang chini o koyek din dhore chwng cases to kwbangma handle khlaikha, mar mar no case phaikha. First of all to puila ni dino je norok nukha ani last ni live video, je jagao Tiprasa khoroksa lama kwthai tongo hwnwi thangwi phiyogwi hwnwi. Boni pore kheno langma chonai khoroksa Tiprasani khobor manwi tei waisa bo khobor phikha. Aboni yagulo tei waisa chwng khobor mankha miya ni khoboro kaisa chini Tiprasa cherai rok je samung khlainai, hotel o samung khlainai rok kisa bulai toklai wngwi walai suklai wngwi tini borok bazar ni ongkhorwi no phai rokha samung jagani. Tabuk o jagao nukha je o jaga koyekjona cherai rok je samung khlainai cherai rok borok wngkha 18 bosor boyos kaya, bole to minor hwnjago borokno. O minor hwnwi jodi kebo saimankha, jodi Child Welfare Department rok saimankha hwnkhe, o Child Welfare Department rok phaiwi o 18 bosor kaya hwnjak cherai rokno romwi borokno tangwi rwwi mano. And je employment naraknai bobo jwngjalo kwlai thangwi mano. Tabuk sinijakya hwnmani buya, sinijakno motamoti joto, jotono je cherai rok tabuk tongnai rok. Ang koina muchungo joto Tiprasa takhuk bukhuk songni je ma pha, je bwsa gwnang rok tongnai, je okra wngjak, je bwsa sikla wngjak rok poriliya ba jesphano khlailiya wngthu tongo hwnkhe 18 bosor boyos kaya sak, please, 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 norokno koio, 18 bosor boyos kaya sak Tripura ni phatar hasteo samung khlainani bagwi ta rohorjabadi. Tamni hinkhe oro phaiwi bwswk jwngjalo kwlainai abo chwng kebo kunu sawi manya, kebo kunu guarantee rwi manya. Oro phaimani yagulo 18 bosor kaya hwnwi jodi Child Welfare Department sai mankha hinkhe buma bupha songni bo borokno case khlainai, je borokno samung nangnai borokno case khlainai, and je cherai samung khlainai phainai bono bo borok chobwi narwgwi tonnai. Boni Child Welfare Department o. Omo hai jwngjal rokno katinani bagwi no chwng swkangni simi no precaution ma nalainai. Precaution nakha hwnkhe se chwng future o jwngjalo kwlaiya wngo. Tabuk chini borok rok maximum jwngjalo kwlaimani wngkha chwng precaution ma nalainai hwnwi. Je chwng bai group o kwrwngwi tongnai rok tabuk jora twi chwng jodi data naina thangkha hwnkhe, je jwngjalo kwlainai rok, je chwngno chubachu sanwi chubachu nanai rok chini thani o khoroksa phano group o join khlaijak kwrwi ba chini Tripura People Foundation bai kwrwngjak kwrwi. Kintu borok jotono sai mano ki Bangalore o Tripura People Foundation tongo, Tiprasa rokno chubanai hinwi jotono sai mano. Tobo hwnkhe contact o tongna muchungya, contact o tongya, kwrwngwi tongna muchungya. Kintu jwngjal nangphuru hwnkhe borokno puila sungphuru sahoro chubajaknani bagwi. Amo hai rogo chubajakya hwnkha hwnkhe ulta pulta kok sanani start wngwi thango. Tabuk chini group o je tongnai rok tamni jwngjalo kwlaiya ba chwng bai group o je tongnai rok tamni jwngjalo kwlai amo ang sai khwnani bono. Je chwng bai kwrwngjakya tongnai rok saimanya borok bumtwi khe tongna nang, bo tamo khlaina nang, bumtwi situation no tamo khe avoid khlaina nang, bo problem no bumtwi khe solve khlaina nang, borok jotono saimanwi thango, saimanwi thango jodi group o tongkha hwnkhe. Group o kwrwi rok hwnkhe borok aborokno kuno saimanya, na chini bebak no saimano kaham khe, ba na chwng tamo khlai saimano kaham khe. Haini bagwi jani jani sak tharmung bai tonglaio. Tonglaimani yagulo bulai toklai wnglaio, walai suklai wnglaio, kok banglaio, malik rokbo kok bango, local borok rokbo kok bango. Miya no norok koyekta viral video wngmani nukha na je bulai laimani Tiprasa rok, kok banglaimani Tiprasa rok. Amo hai kintu aborok khoroksa phano chini foundation bai kwrwngjak kwrwi, amo kisa point to be noted. And je chini foundation o je kwrwngjak tongnai rok problem o tamni bagwi kwlaiya hwnkhe, chwng always no guide khlai tongo chini foundation ni group o, chini foundation ni WhatsApp group o. Chwng always no guide khlai tongo je takhuk bukhuk song je Bangalore tongnai rok chwng bumtwi khe tongna nang, bumtwi khe tongkha khe chini problem ni avoid wng, chwng jwngjalo kwlaiya wngnai, amo hai rok chwng jotono guidance rwi tongo. Haini bagwi je group o tongnai rok hwnkhe saimano tamno avoid khlaina nang, bumtwi situation o bumtwi kok sawi aroni yogwi phaiman jwngjalo kwlaiyawi. Omo hai guidance rok chwng always no rwi tongo. Maso waisa phano wngthung ba sapta dui sapta waisa phano wngthung, but chwng information always no guidance rwi tongo, takhuk kebo phano jwngjalo kwlaiya wngnani twi. Tabuk je jwngjalo kwlainai rok ang je sakha sama hai, kaisa phano yakho je borok je chwng bai kwrwngwi tongnai rok kaisa phano jwngjalo kwlai. Ebo je jwngjalo kwlainai joto chwng bai kwrwngjakya. Chini le borok saimano Tripura People Foundation tongo hinwi saimano. Haiphano borok kwrwngya. Tamoni hwnkhe borok kwrwngwi tongna muchungya. Borok uansugo je Tripura People Foundation no kwrwngwi tongna khajagwi tongmano. O borokni chwng abo hai group rok nangya hinwi hermdari wngwi thango. Somoi somoio khoroksa samung khlai tongnai 14-15 hajar beton manwi tongkha, bo uansugo ang borok kwrwi phano ang tongwi thangwi mano, borok kwrwi phano ani kunu problem wngya hinwi uansugwi cholinai rok tongo. Emon ya je chwng problem wngnani nasingwi tongmani ya je chwng Tripura People Foundation bai contact khlainani bagwi. Chwng problem rokni bahai khe katinai, chwng problem wngkha hwnkhe bahai khe solution tikhlainai, oborokni bagwi se chwng kaisa o foundation bai kwrwngwi tongnani nango. And jodi norok uansugo je tini ang borokno nangya je uansuk tongnai, tabuk phano kwbangma tongo Tiprasa rok je saimano Tripura People Foundation ni beparo saimano je tongo hinwi saimano, tabuk khe contact khlainai kwrwi. Borokno ang sana muchungo takhuk bukhuk song, norok please je jaga phano tongdi, Bangalore ni je jaga phano tongdi, kwbangya. Abo hwnkhe swkangni simi Tripura People Foundation ni kwrwngwi tongdi. And group o join khlaimani yagulo bo ereng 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 kok ta salaidi, nangya nungya no kok ta salaidi. Chini group o hwnkhe chwng kaisa tei kaisa no chubalai tonglaio. Khoroksa samung maya hwnkhe tei khoroksa ni aro phano chwng refer khlai rohorwi mano. Khoroksa borok ni aro hiring tongwi tongo, samung ni bagwi opening tongwi tongo, hwnkhe abo bo chini borok rok no announcement khlai rw group ni bisingtwi. Koyek jona je tongya rok to jani jani individual tongo, saktharwi tongo, borok tam problem o, tam problem wngya, kunu sai maya. Kintu problem wngphuru wngkha hwnkhe Tripura People Foundation no nugwi mano. And a somoyo chubajakliya ba chwng thangwi chubai manliya hwnkhe tamo wngnai, borok ulta pulta kok sanani chengwi thangsinai. Tongna nango, kaham sanai bo tongna nango, hamya sanai bo tongna nango, tobo hwnkhe ani bo, ani request wngkha always no ki kwrwngwi tongnani chaitokdi je phatar haste tongnai rok, Tripura People Foundation bai jesuk borok kwrwngwi tongma se kwrwngwi tongnani chaitokdi. And 18 bosor kayawi please, please, please norokni bwsano phatar hasteo samung khlainani ta rohorjadi. Haiya khe jodi kunu problem wng thang hwnkhe norokni bo phainani bagwi khorcha rang thangnai. Chwngbo aro yang thang yang yang thang khlainani bagwi rang khorcha thangnai. Chwng to always no naio je chini Tiprasa rok kunu jagao jwngjalo ta khlai thung hwnwi. Tabuk chini borok rok bujiya, thamchi kuku, ulta pulta kok sai rio, ba jesphano wngwi thanglaio. Tei o miyani kahini o sa saimankha, chini borok se swkang chaya. Aboni pore se walai toklai wngo, bulai, bulai, sulai, bulai, bulai, bulai toklai wngo. Haikhe abo swkang kunu problem kwrwi, thikno bo beton maya wngwi tongkha. Tei bo kaham khe request khainani jagao joli, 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 joli se dokanni property no bo nuksan khlai rikha. So obviously, amtwi simi hwnkhe dokanni borok ba je company ni malik ba je hotel ni malik bo jolinai. Abo bini property kaisa nuksan wngwi thangkha. Omo hai rokno chwng jotono uansukna nangnai je chwng wngkha phatar hasteo tongnai rok, buini seleng ni se aji tongnai rok. Chwng tini phatar hasteo phaiwi borokni seleng wngkhe se chwng tini beton mannai, rang mannai. Chwng o rang baino chini para o chwng bumui development khaimani, chini nogo chwng chini nukhungo chwng bumui development khlai mannai. Omo hai rok ni lama no ajibo. Chwng koi ma tongnai, kisa kecheng khe ma tongnai, phatar hasteo buini jagao chwng ma tongnai no. Chwng amo hai khe tongkha chini, chwng yang yang samung mano, recommendation mano. Jodi amo hai khe tongya hwnkhe thamchi phunugwi tongkha, arrogance phunugwi tongkha, hwnkhe walai suklai wngkha khe chwngno hamya tongnai. Tabuk jora tei Tripura ni aswk record hamya hamya cases to phaiya kho, police rokni thani case thana swkangno chwng resolve khlai rwo. Tamo big police cases ni apart from ganja deal khlainai rok bade. Koyek jona saimano je chini Tiprasa rok ganja phalna phaiwi manjakha, jail o daityo rwjakha, borok yoknani bagwi chaitokgwi tongo. Omo hai case rok kwbangma tongo. Chwng saimano amtwi hai samungo kwbangma hai phano risk aswk kwbang. Chwng amo hai rok avoid khlainani choli mani bagwi avoid khlai choli mano. Chwng jodi thansa khe milwi tongkha hwnkhe, kok kwchang khe salaini tongkha hwnkhe, ohongkar phunukyawi tongkha hwnkhe, chini life o kunu somoyo problem phaiglak. Chwng phatar haste tongwi bo peacefully khe chwng tongwi mano no, peacefully khe tongwi chwng kaham khe ajiwi borokno bai baksa tongwi borokni oro rang ajiwi chini nogo chwng development khlai mano. Omo haino uansugwi phaibidi tabuk bukso phatar haste jodi phaikha hwnkhe samung khlainani bagwi tongthokni bagwi simi ta phaidi, tongthokdi tobo hwnkhe yang yang er ser tang laidi, Income khlaina phaio, income khlaidi. 18 bosor kayawi Bangalore ta phaidi, abo phataro haste kunu jagao samung khlaina ta thangdi. Sori hamya wngkhai norok doctor naijaknani immediately chaithokdi, ahaino ereng ereng bai medical dukano thangwi bithi pai ta sadi. Hai khe bwskangni je langma choma hai chini takhuk Rendel Debbarmani langma chomani hai. Boni langma chomani karon wngkha medical side effect, je medicine ni side effect bai bini lungs block wngwi thangkha, bini heart stop wngwi thangkha. Very young guy, 24, 25, 26 years old ni cherai rok heart block wngwi thangwi thwinani mwchangya. Abo hwnkhe thwi thangkha, langma chomwi thangkha, bini medicine high dose o chomani bagwi. So, tai bini lungs rok block wngwi thangma. So, omo no kha khlai nogo takhuk bukhuk jotono uansugwi cholidi, kaham khe cholilainani uansukdi. Chwng bumtwi khe tongkha khe chini jwngjalni kati mannai, bumtwi khe chwng bui bai kok sakha khe chwng respect mannai. Omo kaisa bujidi, 18 bosor kayawi samung khlainani ta phaidi. Nwng nogo ma chaya uansugwi phano, phataro haste phai samung khlainani uansuknani kwrwi 18 bosor choli kaya hwnkhe. Aswkno tabuk bukhuk belaino hambai, kha khlai norok ani kokno buji khna hwnwi. Je bujinai rok please share khlaidi. Je phatar haste tongnai Tiprasa rok chwng bai khe rwjak tongnai khurok. Chini team joto jagano tongo, Bangalore, Chennai, Hyderabad, Kerala, Pune. O jagao chini team ni existence tongo. Norok chwng bai kwrwng kha hwnkhe chwng je norok je state o norok tongo, a state o no chwng norokno group o add khlai rwnai. Tabuk khe group o phaimani yagulo kerang kini tang bai di, ulta palta kok ta salai di, forward messages no ahaino ta rohor di. Kable buji gwnangnai, ani phone number wngkha 8088028601, ero se sai rwano 8088028601. O jaga no WhatsApp message khlai kha hwnkhe, no, norokno response khlai, jephru chwng free o, aphuru response ri rinai, and norokno bo state o tong, a state ni group o dai ri rinai. Tei se khulumkha tabuk song jotono hambai, kha khlaio jotono kaham tonglaino hwnwi, chwngno support khlai tongmani bagwi tabuk jora twi jotono hambai, kha bai hambai, je chwngno norok chwngno support khlai tongmani bagwi. Khulumkha tei waisa chibai Tiprasa thansa, o thansani barino ta pok lai.